Ayan. At yung tamong gini kaya katamong kaluguran kining babaw kamyas Ate Jocelyn Papatco family. Ayan. Pagluto na katang Ate Jo, naluluto mo ko niyan? Sigang manok. Uy, kanyaman. Ne, oh. Ayan yung kayang sular. Tagtara na. Pamiyang saliki tayo. Kaya beta po ini. Yan. Ini Ate Jo, ano ini? Tayo, nasi. Nasi niyan, oo. Nyaman. Biya bundok, nyaman. The best. Sarge. Hi Sarge. Oh, ayan. Ay, Sarge. Takla di sardinas. Sigang manok. Ito lang manok. Ay, ta. Ah, ito na kita. Siyempre kinaikaya ka rin banta, makain, milangawan. Awa, manok yapin. Nyaman, Ate Jo. Naimpialong ang dapo din yung kapatid mo ganyan ni Babo. Napakasimpleng biya yan, no? Wow. Ngayon ke, oh, makayin lang mo po din pialong doon eh. Bearing lang eh. Bearing na, sige pen. O sige pen, misa pa, bilis ken. Yan dala. Galing na po niya. Yung karelang gulong bearing lang mo po, tsaka ladutong din ang karelang frame.